Shalom horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabi jamita di pesta parningotan ari hananai di Tuhan Yesus di tanggal 20 Mei 2025. Ima hatani Tuhata nadienet sian Efesus bidusada ayat 15 rodi ayat 27 dohot topik hudul Yesus di siamun ni debata. Yesus duduk di sebelah kanan Allah. Hujah madihita songonoma didok hatani Tuhata. Asa ahupe dukubigi naung porsea hamu di Tuhan Yesus jala holong rohamuna di saluhut aka nabadia dang masa diau madok mauliate siala hamu marningot tamu di namartangia ngau. Anggiat dilehod debata ni Tuhata Yesus Kristus ama hasangaponi tuhamu tod di hapistaran dohot pangukapon manada ibana. Di patiurma mata ni rohamuna asa dibotohamu rumang ni arta sihirimon sian pajowon nai rodi surung ni hasangapon sitianon ni akanabadiai. Asa ditadahamu nang hagugu ni guguna na sumurungi na tuhita. Aka na porsea sian pakorhon ni haguguon na marmuliai. Ay di Kristus dui diulah debata di na penahehenai ibana sian namate jala pinahudul nai tu siamunna di bagasan banua gicange. Tu gijang ni nasahara jao do tuaso nang haguguon dohot hamuliaon. Nang tu gijang ni nasaguar na tarhatahon dadaholan dihasyanganon doho do dinarosugut saluhut na do dipatuduk tutoruni patna jala dipabakit do ibana na mangatasi sasudi gabe ulu ni huriai ido pamatang na mangguhi ibana asaguhan na sasudi di bagasan saluhut na ido hatani Tuhata di hamuak kadongan saha porsiaon ahado na binigi ni Apostel Paulus sian ruas ni huria na di Efesusi. Kabar baik do manang kabar buru kate. Totu kabar baik kate. Barita na dinggad do dibigi Apostel Paulus. Na binigi ni Apostel Paulus ima haporsyaon ni huriai tutuhan Jesus dohot holong ni rohana sida. Asa aupe dukubigi naung porsea hamu di Tuhan Jesus jala holong rohamuna di saluhut akan abadia. Ima didok di ayat 15. Nabinigi ni Apostel Paulus sian ruas ni huriai ima haporsyaon ni ruas ni huriai tu Tuhan Yesus dohot holong ni rohana sida di saluhut akan abadia nalam martabba semakin bertumbuh. Haporsyaon na bertumbuh holong na pe songonido lam bertumbuh. Molo tasederhana horupani madok na binigi ni Apostel Paulus siar ruas ni huria na di Efesusi ima pertumbuhan, na binigi na ima pertambahan, na binigi na ima perkembangan, na binigi na ima peningkatan, na binigi na ima kedewasaan, lam matoras, lam magudang panadaw na sida tutuhani, suaksongoni nang holong ni rohana sida. Jadi naduaon akamang dohot tamuinang dak tubuh botino ni dang robotino ni alai memang na bertumbuh dwe songok kawi ba na bertumbuh dwe ba na rupani dang adong jol matu portibion hola tubuh mamitor matoras di haporsiaon suak songoni nang diholong ni roa. Nabinigi ni Apostel Paulus ima perubahan ke arah yang lebih baik, terjadi transformasi dang stagnasi. Ai hitape odo natahalomoho nate songon na tua-tua maradupo nakageleng na
songonido nang na hinirimna. Adong nian perubahan doh pertumbuhan tu arah na lebih baik diaka geleng tai, diaka geleng nai. Ay lungud do rohata mabigi molosarok perubahan ate. Laos congo-congo ni rupani sia nari tu hari, sia minggu tu minggu, sia bulan tu bulan, sia tahun tu tahun. Malah gabe selamet. Di boto hamudo kepanjangan ni selamet saya lamar mekmet. Dang gabe lam magudang lamar mekmet ate. Lalap congo-congo ni. Ay buhado ninna rupani manukun. Congo-congo ni do ninna mangalusi. Yesoi di dok ina may. Danga dong rupani perubahan sama sekali, stagnan. Tutu natadok perubahan ni dada holat di fisik manang pamatang. Alay terlubido di parrohaon doho di partodion. Jadi songon nataboto akamang doho tamuinang anggo pertumbuhan ni pisikon mulus do pardalanan ni seiring dengan bertambahnya usia manang umur ni sasahalak. Dangadong na mga batiih. Taparrohahom ma. Datu nga dong akabawa hola tubu mamitor markumi sadhe. Bohaja dini. Dangadong jol mahola tubu mamitor mardalan manang mamitor marlujungi. Dangadong jolong ngwe do dungi martugarang ma. Dung marsiajar jongjong sahat tu na mardalan. Jolo di abing-abing duate. Dungi pe asa mangabing. Dangadong pitor mangabing. Jolo dia abing-abing do ibana. Dihurdi-hurdihon. Badung magudak kaduan makurdi-hurdihon ma. Jolo ditolong do gabe menolong. Lapatan na mulus do pardalanan manang pertumbuhan ni pisikon atik pe songon natadokon nak keningani rupane ba memang ikon tahap demi tahapi dilalui dangadong na mga batii taparrohahom ma pamataktai satabi taparrohahom maka jolma na dilabuktai. Hamua kadongan biasana pertumbuhan fisik mulus do pardalan ni na jujut terhambat ima pertumbuhan ni pikiran roha do patod dion. Idu asa adong jolma anggo pisik na nunga matoras ala yang go cara berpikir na hok do songon na julu. Martabba do umurna jala nunga tardok matua alai sikapna cara bertindakna doho cara berpikirna doho tingkah lakuna sai hot songo dak danak satabiate. Arung do tatadda jolma songoni basa tabihi tau ngaubanon alai ya sikapna cara berpikirna cara bertindakna saya tung rupane saya songon dak dana mulubu inian ba tua-tua keladi mate makin tua makin menjadi apa dulu ya kan anggolam tabaremeng do tuahai arong do ama lamba tua holan nama lesek-lesek do malipik-lipik dang malasa rupani. Arong do binoto duli-duli mga lului jodoh pe iko saidohot bapak na. Lului mahalek mo ninna bapak na tibana. Ahama dido alusna. Olu bapak. Alay dohot ma bapak madongani. Inna ibana. Sa sitong darang na solo bapak nai. Na mabirdo ibana. Kawilaus ibana na laku. Arong do petahe na songoni. Sayarong dia te. Mangalului perkerijuan, mangulas ulon na, dang mandiri rupani. Saya tok, saya songon danak. Hamak kadongan, dak kola jol manabui mengalami nasongoni. Gereja pun bisa berstagnan. Dangadong perubah siat tahun tu tahun. Saya songoni, siat zaman ni siadam, satu zaman ni Tuhan Yesus. Dangadong perubahan, bahkan mungkin semakin menurun. Hamo kadungan saya tahirim do terjadi perubahan do pertumbuhan ni jolmai terlebih di haporsiaw na songon na tado di kijangi. Odo sada las ni rohat na manguluon. Dus do songon apostol Paulus na macay marlas ni roha dung dibigay bana adong pertumbuhan ni jemaat na di Efesusi. Dang masa di ibana di dok martangi yang tutuhani siala las ni rohana mabigi berita ni huriai. Jaladung dibigay bana songoni pertumbuhan ni huriai toktong do pedi pangidu tutuhani asa lam dilehod debata
debatani tu hatta Jesus Kristus tu nasida tu huriai tod di hapistaran dohot pangukapon manada Jesusi. Lam dipatiur matani rohana sida, asalam dipatiur matani rohana sida, maboto tu hattai dipatiur matani rohamuna asa diboto hamu ninna rupani rumang ni arta sihirimon sian pajonai rodisurung ni hasangapon sitianon ni aka nabadiai ido didok rupani. Martangi yang dua apostel Paulus asalam manada nasida di Jesus naung manaik tu banua gijang jala hudul di siamun ni debata. Jadi mereka semakin mengenal Kristus. Hamuak kodongan dus do songon apostel Paulusi suak songoni do nak kita maradu ponaka ya nak kota maradu ponaka ya termasuk do maradu ponaka gereja do takana asing ita hirim do masa hamu bau di akagelek tai tarlumi di hamu bau ni pikiran parrohau do partodio dalas do rohani sadana tua molo dibigi nang gawe situa geleng na di pangaratoan. Hape molo diingok do pangalahon ni geleng naon ditiki bajar-bajar di huta asaladong mago manuk ni halak nunga mamitorana no rupa ni ditudu halak siahad we ngabinoto itornin na rupa alai dung daw mangarato masa duha mubau di geleng nai mauliate ma di Tuhan ima isi ni tangyang ni na tua-tua nai lau songoni do nakita di tonga-tonga ni huria saita hirim do lam tumajuna huriai lam tabba bilanganna dang lam moru sada-sada alai lam martabba bilanganna jala lam tutuguna haporsiaunna tutuhani lam matoras haporsiaunna. Hamu kadongan di pesta parningotan ari hanana ni Tuhan Yesuson disungguli dorohata dinaung pinasun ni Tuhan Yesusi ulaun na di portibion jala manaik ibana tu banua gijang jala hudul di siamun ni debata Jakoba. To Tuhan naik ni Tuhan Yesusi lahu mangaradi ingana dia kana porsea di ibana. Asa parsidohot tita disi baatong lam tapai baru manguluta lam akabarita nadinggam ma bigion ni Tuhani sian hita. Songon apostel Paulus nama bigi berita nauli berita nadinggan berita las ni roha sian haporseaon dohot holong ni roha ni huriai. Lau songoni mahita tujuluan nyarion martabba ari, martabba bulan, martabba minggu, tahun dan lain sebagainya lam martabba haporsiauta lam tapatoras manang haporsiauta tuibana lam tapasolhot tuibana sehingga gabe parsidohot tita di surga hasunangan di banua gijang na pinarade ni debata diakana porsea di ibana. Amin martangi yang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Sai paurat tomai asa di parbiho katami parbuena dingkan parbuena tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangi kami tuho. Amin.